ke ngoku nomoya oyingcwele. Nikhona bazalwane? Nomoya oyingcwele ayithi akazubhaptiza ngamanzi, but ithi akazubhaptiza ngamanzi odwa. This time awufika uYesu kuzaba khona lobhaptizo likamoya oyingcwele elomlilo. Malibonke igama. Sithi sikhonza uThixo apha asuka gxidi kuThixo asibhaptize. Silale ngezuso phansi uThixo uyasibhaptiza. Malibonke igama. Siyakhocululwa, inhliziyo zethu ziyathanjiswa. Lord God sithi bantwana abantu ngoba sithi laphela ubhaptizo lamanzi. Zange soze kuphela ubhaptizo lamanzi. Ithi iBhayibheli xa ithetha ngala bhaptizo ithi lingumfuziselo wokufaka Yesu nofika ukaYesu ubhaptizo lwamanzi. Ngoba uba ngabe ubhaptiza umuntu kufuneka ubhaptize umuntu alale ngomva, angalali ngophakulale ngomva. Lord irepresenta umufa, irepresenta ungcatshwa. La nto yoba umlalise ngomva alale funeka agquma kalala amanzi, funeka amgqume wonke. Ayithatha uba uyabhapatizwa. Bhapatiza umuntu inhloko yakhe ngabantu angabona kunogcwalisa ngabantu. Malibonke igama lenkosi. Into khona bazalwane, ubhaptizo lunye, uThixo umnye, ukholo lunye, ubhaptizo lunye. Yes, verse 6.